ข้าวดีข้าวด่วนแบบว่าโคตรใหญ่โคตรอลังการเลยเนาะอยากให้หมดทุกคนเนาะได้มาฮู้มาเห็นน้ำเฮาแล้วได้มาฟังน้ำเฮานั่นเองเนาะกูที่แบบพระเจ้าแบบสร้างหนังแบบระดับฮอลลีวูดเลยได้โอเคสร้างหนังแบบระดับฮอลลีวูดเลยโอเคพระเจ้าเห็นไอเดียข่อยพระเจ้าพูดจักข่อยนะพระเจ้ามักไอเดียข่อยมักสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้นะเฮามีข่าวดีข่าวด่วนแบบว่าโคตรใหญ่โคตรอลังการเลยเนาะอยากให้หมดทุกคนเนาะได้มาฮู้มาเห็นน้ำเฮาแล้วได้มาฟังน้ำเฮานั่นเองเนาะมื้อนี้ความฝันของเฮาน่ะความฝันของเฮามันสิเป็นจริงเนาะเพราะว่าอย่างเห็นบ่ซ่องเอเชียไลฟ์ของเฮานี่นะเฮาเฮ็ดเล่นๆเนาะมื้อนี้เนาะค่อยมีหมู่ที่แบบเขาเจ้าแบบสร้างหนังแบบระดับฮอลลีวูดเลยได้โอเคสร้างหนังแบบระดับฮอลลีวูดเลยโอเคแบบเขาเจ้าเห็นไอเดียข่อยเขาเจ้าพูดจักข่อยนะเขาเจ้ามักไอเดียข่อยมักในสิ่งที่ข่อยเฮ็ดนะพวกเจ้าเนาะและมื้อนี้เขามาล้มเรื่องธุรกิจกันล้มแบบว่าสิเฮ็ดจังได๋เฮ็ดในซ่องเฮานี่นะโอเคนำเสนอวิถีชีวิตของคนเอเชียอยู่เมืองนอกและนำเสนอวิถีชีวิตของข่อยสิเอาคนอยู่อเมริกาน่ะไปเมืองไทยเมืองลาวไปเขมรหยังก็ว่ากันไปแถวเอเชียเฮาเพราะว่าหยังสิ่งนึงที่ข่อยถนัดก็คือแบบข่อยนี่สิได้เปรียบคนพวกนี้เนาะเพราะว่าอย่างค่อยเป็นคนสองประเทศเนาะคือเอเชียกับอเมริกาเนาะฉะนั้นค่อยสิฮู้ว่าน่ะคนที่แถวนี้น่ะเขาเจ้าขาดหยังแล้วเขาจะต้องการหยังเนาะแล้วค่อยก็ฮู้อีกว่าคนบ้านเฮาหรือว่านั่นน่ะประชาชนบ้านเฮาเขาจะต้องการหยังโอเคแล้วเขาจะฉะนั้นค่อยสิเอาทั้งสองระบบนี่นะทั้งสองประเทศน่ะมาเข้ากันเนาะแล้วให้ทุกคนบ่ว่าที่อยู่เอเชียหรือว่าอยู่อเมริกาให้เขาเจ้าได้เบิ่งได้ชมวิถีชีวิตว่าซั่นซะไว้Yes. So, Michael, why don't you introduce yourself? He's the biggest superstar of the producer in right now, right? In Thailand right now. I hope so. Mike is a producer. Yeah, you can take it. Mike is a producer, a writer, a director. Wow. And he will help pull all of this together. I am an agent and a manager. I put people together. If I like the idea, I grab hold of it and I put the people around the table and say, let's make this. Let's have some fun. Let's make it. So ข้อที่แปลนะคำว่าของเราเนี่ยผู้นี้เนาะเราซื้อโรเจอร์จะนำกระแสเรา introduce himself แต่ว่าตอนนี้เนาะข้อที่แปลในสิ่งที่เราว่าเราเป็นหัวหน้าใหญ่เลยโอเคเราเป็นแบบว่าตัวแทนจำหน่ายนะตัวแทนเนาะมาเอาพวกนักแสดงหรือว่าเอาผู้ใดมีไอเดียดีๆสิเราสิเป็นเอานักแสดงมาแล้วก็เอาคนเขียนบทมาเนี่ยเราสิเอามาร่วมตัวกันแล้วเขาจะไปสร้างเป็นหนังเป็นอย่างที่นั่นเนาะหลังจากสร้างเป็นหนังเป็นอย่างเราหรือเป็นสร้างอย่างแล้วแต่ที่ระบบเกี่ยวกับหนังแล้วก็เฮาก็สิผู้นี้น่ะเราก็สิเอาไปให้พวกกันฮอลลีวูดบ่หรือสิไปให้บริษัทใดก็แล้วแต่ดังๆนี่นะใช่มั้ยผู้นี้เราเป็นคนจับคนมาใส่กันเนาะแต่ว่าผู้นี้นี่เราสิเป็นทั้งไดเรคเตอร์เป็นทั้งโปรดิวเซอร์เนาะOkay, Michael, why don't you introduce yourself and then the boss introduce himself also. Yes, my name is Michael Maselli. I'm a writer, director, and producer out of New Jersey, which is right outside New York City. And I'm super excited to join the team and make an amazing show. Michael ว่านั่นน่ะก็คือค่อยว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเป็นไดเรคเตอร์แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์นำเราบอกว่าน่ะดีใจล่ะที่แบบว่านั่นน่ะมาฮู้จักข่อยนั้นแล้วสิเฮ็ดสร้างความฝันอันยิ่งใหญ่นี่น่ะให้ทุกคนทั่วโลกนี้ได้รับชมกันเนาะเพราะต่อไปนี้เราสิเป็นข่อยกับเราสิเดินทางเนาะแล้วก็น้องแคลมอย่างที่น่ะสิเดินทางทั่วแถวเอเชียเลยเนาะOkay, how about you? My name is Roger Carey. I've been an agent for 45 years. My offices were at Shepperton Film Studios.Which at the time when I had offices was owned by Ridley Scott. So I became friends with Ridley Scott, and when Ridley was shooting a film called Gladiator with Russell Crowe, he asked me to come and watch the shooting. I represent actors, directors, writers, and I sometimes make it possible by putting everyone around the table so we can actually make it. I'm the link between these two people and the industry.And I try and make it work. But the important thing is we all have to want to make the same show. Otherwise it doesn't get made.
โอเคแล้วใครสิแปลคำว่าผู้นี้เราเป็นหัวหน้าทีมเนาะหมายถึงว่าเป็นหัวหน้าพวกข่อยนั่นเองเป็นแมเนเจอร์เนาะเป็นแมเนเจอร์พวกข่อยเนาะค่อยสิแปลคร่าวๆถ้าผู้ใดบ่ทันได้เก่งภาษาอังกฤษเนาะถ้าผู้ใดเก่งภาษาอังกฤษอาจจะฟังแล้วเข้าใจเนาะเราเป็นเราอาชีพเราก็คือเฮ็ดหนังสร้างหนังสร้างhistory สร้างอย่างทุกอย่างเลยเนาะเกี่ยวกับหนังนี่นะโอเคเกี่ยวกับการบันเทิงเนาะเราเฮ็ดมานี่ประมาณ45ปีแล้วเนาะนั่นคืออาชีพหลักของเราที่เฮ็ดเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราเนาะเราสร้างหนังสร้างอย่างเราก็ไปให้พวกบริษัทใหญ่ๆเนาะบอกว่าที่อยู่อังกฤษที่อยู่อเมริกาอย่างก็แล้วแต่โอเคเนาะแล้วก็เราสิฮู้จักหมดโอเคนักแสดงดาราซุปเปอร์สตาร์หรือว่านักเขียนบทหรือว่านักแต่งบทหรือนักมือกล้องทุกอย่างเราสิฮู้จักหมดโอเคเราสามารถติดต่อได้หมดแม้กระทั่งพวกยูฮอลลีวูดโอเคคนนี้นี่นะโอเคคนยิ่งใหญ่ของเราเนาะมื้อนี้อาจจะเป็นความโชคดีเนาะในสิ่งที่ว่าเฮาสร้างมาตั้งแต่ยังน้อยความดีความงามเนาะเฮาเฮ็ดบุญกุศลซอยพอซอยแม่ซอยอ้ายซอยน้องแล้วก็ซอยประชาชนเฮาอันนี้ก็จริงเฮ็ดให้ค่อยมาฮู้จักคนแบบผู้รักผู้ใหญ่แบบนี้เนาะที่เขาเจ้าให้โอกาสเฮาแบบนี้เนาะโอเคต่อไปค่อยสิกินข้าวก่อนแล้วก็พร้อมกันแล้วก็สิล้มกันว่าอาจจะล้มเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วค่อยอาจจะมาแปลตามหลังเล็กๆน้อยๆเด้อโอเคเนาะ So that's the introduction, okay? So I tell about me, about you, about him, Very good. and what we gonna put in the table, and what dream we can dream together. That's how I explain to them. That's good. That's how natural it is in front of the camera. You see, you're very natural. Yeah. In front of a camera. Lots of performers in front of a camera go. You don't. Yeah, like I just natural sort of back. So that I get to You got it? Yeah. What I was saying, Sai, to Mike, it is important that you know that we love what you do. We love the idea of the show. We think it has great potential. It can go on and goes right around the world. And we're saying that not because we want to make quick money. We want to make the show, not to make the big bucks. No. Hopefully the big bucks will come, Yes. but it's to grasp an idea. And if we don't do it, somebody else will. Yes. Somebody else will. And what you don't want is us sitting down and then in 2 years' time sitting down and saying, my God, that was our idea. And somebody else's. So that's why, it's more than luck. There's something up there, here, wherever, that brings people together. And I think it's important. And what Mike said made sense is, don't think of one pilot. Think of 6 episodes. Because it's not 6 times the pilot cost. It is maybe 20% only. And what Mike is good at is making the writing and the structure. And once he knows what your idea is and where we go and how we travel and what we do, keeping the costs down, he will work out a budget, and in the budget he'll put cameras, even though his, but we have to pay him for the cameras. And then Mike will work out his budget. He will keep it cheap. Then the fares, and then the people there, and where we stay in hotels, your hotel. That's great. Because of course. So we cut costs right. Yeah. And So we hear about you and the project and how it all started. yeah, so the good thing about me and him Yeah. is different from you. Because I'm not born here, I'm not grow up here. I born there, I grew up there, and I came here for business. And I live here, this is my house now. How long? For over almost 20 years. 20 years. That's See? So the good thing why I say we are better than you, not but from what we know is better than a lot of people here. See? And I understand what local people, what American people is missing. right. You understand? And I know and I understand what people in Asia or around the world need. Yeah. See? Like you see why I named my channel like Asian Life in USA, because I want to represent. Because when I was little, I don't know. I said, oh, American, England, Germany is huge, is big, but I cannot imagine what it look like. Right. See, whatever I do in America, I eat, I go this, that. I always do. You saw me. I always like
video myself. Then people can see, oh, this is how America, this is how they eat, this is how they live. That's why it's called Life in America? The life, there's a life in America. Because the Asian people see it and they see Sai Yes. saying, Yeah. Sai, you look so happy. Sai, And they saw what I'm you're doing. giving us Yes. something. They saw what I'm doing, they saw what my job, they saw what I eat, you know. So when I was little, I cannot imagine how, I thought people in America, people in England, they're like a heaven. But it's not like that, right? Everywhere is human, right? We have bad, we have good, we have smell, we have good, we have beautiful. Everywhere is the same. See, I want people, educate people like that, right? The opposite way now, and because I live in Guildford, Yeah. I don't know much in a different area, but especially in Guildford, you know, like people like me, people like, see, some people, they retire very young, or even they retire, but they don't know what to do. Right? Besides like Roger, see? Besides he come to restaurant, eat and go home, eat and go home. That's all he do. You know? And the most exciting he do, not him, or let's say for somebody else. The most exciting they do, they might go to Florida. They might go to see their kid. That's it. And come back to home, watching TV, waiting to die. No! The life is so many things that you need to see, you need to experience, you need to, like how you've been working so long, right? You need to use that money for yourself, and at the same time, the money that you use, it helps the community, it helps the people. You know what I mean? In the village. So we all win-win. So I win. My first win, I win. I can go to see my hometown, my family, without taking from my pocket. Number two, I help the American people or people around the world like this, right? I know what they need, I know what they're missing. Instead of just sitting in the crowd and watching TV, reading newspaper, waiting to die every day. No, I make them life challenger. I make them life want to go out. See? You are giving them experience. Yes. And at the same time, I create a job for community, Yeah. local people, my family. You know, it doesn't matter Thailand, Cambodia, Laos, Myanmar. Yeah. โอเคนะท่านผู้ชมนะอันนั้นถือว่าการเจรจาหารือกันกันว่าจบสิ้นลงเนาะถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคนะวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดียืนยันละ สบายดี สบายดี Samadhi, namaste, samadhi, samadhi.